yazi kumanje sometimes kugoduke manje for imzuzwana kuyophola ekhaya kuphungule nale mithwalo ezidolobhu sihlala kuzo but hayi khona ndayikhumbula iCape Town ngofo ndikhumula nala racism iphelile 2 weeks gungqu ndilapha eEast London kodwa umlungu noba ndiboneka yi-1 qha nalapho ibingomlungu ncam ezi uyibona ujongile nje nawe uba leni obinazo nesiduko le ihlala ekazi yafika inemali zayo shena ujola nosizithobeka ningazulisi ke ndiyayazi nana yikho ikazi engenayo lasisithotho udume ngento ezishade waziwa ngotsha imali endoda okanye uthengisa amavovo okanye wakwabaleka nemali yomgalelo yabazi abasisi babegulela ukufa ngo-93 kusithiwa hawu ubanjwe yiyo kodwa usizithotho usakhamba fresh kunanamhlanje but ke asikho lapho namhlanje man guys bekumnandi sheme emondi kule 2 weeks yo cha isafana naqala manje eEast London ngoze kugcwele ezambonqane zakucendane all over Southernwood ngapha slowly replacing quickly chifi ilahlile but umifumana nge4 Tiger phone kweza students Fridays bukele ngitsotsi basimbawu la elwandle asothuka angafoni isiqoma nangu umuntu ezibhaptiza ngomlilo kanti no ingqawa izibasela nje imbawu la fonini othile irelaxile ebeachfront soze uyibone lana eCape Town ha elwandle ungabanjwa fast kwapha emonwabisi but ke asikho lapho namhlanje man guys Sunday namhlanje intwana zami unative no GQ khona umjuxuzo eziwenzayo phaka kwaStella eNew Rest 30 rand entrance but no kuyafikeleleka kuthwe black and white ke iTheme please lamagungqu over 30 angafika enqimbe zaBlousy ezBhanyabhanya phaya ngathi babiza amabhabhathani tho ngentsula enxaphileyo enemileage ezabhasi zikamayibuye but ke wethu guys kabantu nabo shema bazizi mani yazi abazungazinxibi ke iBlousy zabo zakashane andiko perfect mina kuqala